ngiyisiphukuphuku ngenza ngizohlala kini ngenxa yento engaphakathi dali ho bathi uzoduka neze kanjani andibizi uma weni khona zonikubheka mina ngedwa bheka mina ngedwa kuba lowa manje guys ngiyazi ukuthi nebheka mina ngedwa ngeke isebenze shem lutho noma sebathi ngifake ibheka soze ntakamawa weda soze bathi uzoduka nezwe kanjani andibizi uma weni kodwa you never know hey athi ngithule ngoba kuzothiwa nginenkulumo kuzothiwa Fortunate uStout. Maybe Istembu is not a bad idea. Like, it's not. Maybe like I should give it a chance. Yeah, some shit. Ngubongiwe Xabakele wabethunana owaziwa njengoFortunate on social media platforms ekuye kwavela ke into yoba ingathi uyintombazana kaMpumelelo entsha ngenxa yevideo eyayavela ngebirthday yakhe apho ke sabona uMpumelelo ehleli ecam kwakhe encumile emjongile and then abantu babaleka ke bayombuza bakwenzeka ntoni wabe engaphenduli kwathi uTirelo noAmahle noMpumelelo be live wabhizi wagifta uMpumelelo then uTirelo nabo bayibona ke lonto le banomsindo ke baphuma nakulo live so ke Fortunate lately oko engafuni ngathi uyayiadressa into edibene noSibindi but ke ngoku kancane ingathi uyakrobisa uba they are in a relationship and then kukhona ke umuntu oye wathi kutheni lento ungavele like uyiveze into yenu yabo then ke uchomi kaFortunate yangena isithi like it's not like ababikho kunye because laa mntu uye wathi kutheni bangafaki content kunye okanye kutheni bangadibani yabo bavele bayenze official lento uyathi ke ichomi yakhe ngubani obethe like abadibenanga and then ke laa mntu wathi yo sorry my bad ndibonile wathi ufaka ipicture kaFortunate kusithwa ingathi imoto kaMpumelelo le akuyo nansi le picture nayibona mos kuyabonakala esemotweni so ebesemotweni kaMpumelelo and ke nale hairstyle yakhe i-recent meaning ke nabe besendodibana recently and uFortunate ingathi uhlala zawuthi Gauteng province because I'm not sure whether use Pretoria or Johannesburg and uMpumelelo ke ngulosimaziyo uba ebekwela cala simbona ke eshootana esenza i-content naye noTirelo be-attend i-events naye esitsho uba usezawuhlala eGoli so inobe bedibene ke ngelo xesha hey hayi sana igame ishushu sana intombi iyayazi uba soze ibe yodwa kuMpumelelo nanini na nangona ke eye waphinda wathi you never know so ke ku-season elandela yezingane zesithembu mhlambi ke uMpumelelo uzabe esi-introducer kuma-girlfriend amatsha then ke mhlambi ke kube khona nomnye azawuphinda athathe owesithathu asiyazi ngoba kaloku noTirelo baqalwa baziswa kuthi as ii-girlfriends nabanye ke ovuyokazi anyways inkosi kakhulu thina bukele le video uMamgobhozi uyandibona kwivideo elandelayo bye.